Pia mi niko naenda kwa duka kuchukua sabuni nioshe manguo. Oh, nimeona umetokea hapa juu. Kwani kwani ulikwenda hapo? Eh, siku tumekwenda kwa juu. Oh, pia niko na rafiki hapo anaitwa Makaya. Unaweza kuwa ukimjua? Makaya si ni brother yangu. Ah, Eh, haya, sikuwa sikuwaijua. Na nimewahi kuja hapo kwao, sijai kuona, sijai kusikia. But najua brother yake, mamake. sasa wewe ni nani? Mimi naitwa Madam Eliza. Hmm. Mimi sikujui. Hujawahi nisikia hata? Haya. Hivyo habari ya Makaya? Makaya ako sawa. Ameamka vizuri? Kuamka ndio sijui, lakini ako sawa. Sasa umesema ni brother yako? Ni brother yangu si yako kwake na mimi niko kwetu. Mm. Mm. Oh, nilitaka nipite hapo kwao maybe nimuone naweza mwongelesha. Mm. Wake Tata kwa ng'aka? Okay. Ng'ake. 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 Ase eng'encho rero ntabwati mood ya okorwana eh? Naende amang'ana aya. Baba, omongwana naro nkorigia, omongwana naro nkorigia, onye ntomanyete nere ng'o. Mongwana ki? Naende kwarora nigo iga asirire gochia. First of all, kwani ndoche ase enoma? Gose nyima, kwani ngai? Obeti ng'inyo togwanderete oso, ng'a osogete kwani? Takomboria amaswali a clinic, ng'a omorake oyio osirete? Omomura naro okonyometa chisemi, omoneti obo obwate chindani, obwate amaiso are amaterere buna estyle gete. Omongwana oyio iga asirete korwa Naki ere? Iga are omweng'e obwate etuki, obwate amaiso amaterere iga, chimbato iga nabwate, obwate na akanda iga kitambe, omoke iga rende nabo okomorora ng'a nomomura bwe chinguru iga, omomura oyio iga asirete korwa bono, timeti nonye ase abete nasubire kwanza tari komanya egasi ngokora mono. Enamotiga aria kanya ngochi komenta nere buya, nkarora ng'a na ebing'ana biachaka bisinyo bisinyo. Naki omomura oyo akorokwa? Naki kwarengereria? Naki akorokwa? Omomura oyo akorokwa Senge. Senge? Mwamanyana ng'aki kwa kwaba na omonto oche. Nki kwamokoreire? Yaya tiri timogosereti, omomura oyio iga achagete kobasuka nebari. Kai, nki okare gokora mogondo? Ee, ke. Ah. Wa. Naki omonto? Ee bwakire. Ee mbuyande. Iga mbuya mono. Mbuya tore. Bono nacha korata chinsiaga nsa iga iga. Erinde abanto mambia eweekend omanyete rero abanto nari togotara mogondo. Oo. Ee. Aa inche narora rero tiga ng'iche iga ndabatare. Oo. Ee. Eh, mbuya tore nka? Ee. Onye korwa aria ase kwarwa bare buya? Ee, mbuya tore ande taibo. Okay. Ee. Igo nari buya kegima? Ee. Omong'ina nareka gose? Eh, mama inche ki natirimboka iga, namotiga gakonya ko prepare iga amang'ana aya nkare. Eeh. Igo noare nyomba? Noare nka. Omwana oria nere noare? Nyanchama eye. Naki okorika iga? Igo mbuya kare bori? Mbuya are. Ase eng'encho omoyo ondomire sana macha gocha iga igo bono gocha koramorora igo bono namorengereria sana obotuko bwa rero. Mbuya are kabisa. Nyanchama mbuya are kabisa. Oho, ah, onye more buya, igo mbuya. Mbuya are, mbuya togendererete. Igo mbuya. Ee, bono. Sasa wewe ni nani kwa Makaya? Haujui? Sijui. Na umewahi sikia mwenye alitafutia Mokaya kazi? Nilisikia lakini sikusikia kwa familia yetu. Nilisikia tu kutoka nje. Kutoka nje? Kwa nani? Mbali tu sana. Tu tu nilisikia. Hivyo ni mimi nilimtafutia kazi. Yeah. Aki. Sasa nilitaka nikuje leo niongee na yeye huko nyumbani. Huko nyumbani utaingia nayo. Mbona? Huwezi. Mamangu anakanga mbaya sana. Hata kubali nayo. Mama yako? Sasa ni rafiki yangu. Ni rafiki yako lakini huwezi ingia sababu kulikuwa na Nyamusi. Nyamusi ndiye alikuwa Najua, najua, si najua Nyamusi na saa hii najua yuko nyumbani. Sasa unaweza ingia aje na yuko? But haina shida yoyote. Pigia tu simu. Kwani shida ya mama yako itakuwa gani? Mama ni mbaya. Ai. Hata sisi watoto wake hatufurahishangi. Na si uliongea naye last time akaniambia nikuje. Kuongea haina issue. Nilikuwa kwenu Nakuambia na yeye. huwezi ingia. Pigia tu simu. I'm sure you that hata nikubali. Wacha tu. Nimeshakwambia. Hivyo nisikuje. Pigia simu. Gachaka bono omochie obare. Ebarimo omwamororire. Tari ng'a twamororire, omwana konya omete buya, konya ogoika ogokobera nka aria onkorera egasi smart yaani nkokora ng'a na omwana one. Omwana oyo namonyorete, nchera namonyorete asirete sobo, kani agacha akang'a estory, orore, agantebia ng'a iga aserete korwa sobo igoro, buna nekerenta. Nkamoira bwono, bono namokinire, bono obeire omonto omonene. Bono iga egete agachaka koba ebarimo. Ebarimo ki? Akomonyoka nyomba abwate ebirengererio, bono mpaka yekerete egento kiangosete baba, keneti gose nobokoro, gose ninki, gose nenyasoa. Kominyoka ng'a epapapapapa, akomonyoka okominyoka okoka ng'a ango ango, ng'a nachakire korora ebinto bikong'ichera chisauti chikong'akera bono mpaka omwana oyio. Taratiga igoro ye chisauti sauti. Ng'a chisauti chikomochera chiamu chiamorangeria chiamorangeria senge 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 senge. Bono mpaka omwana one amarwa achake korwa gose na enyasoka. Omwana oyio osirire pi, nkominyoka gokwana chisauti chimochandete agwo Karagira chisauti chisauti. Eh, bono Baba, eh? Aye baba. Inki gose nakora? Baba, eh? Nabeire omobe nkabwate chinkwana chimbe amo.